We are the first cat cafe to be vegan and to have our cats up for adoption. We've already done 19 adoptions. We've been open for 8 months. We take the cats from the SPCA and we find adoptive homes for them to help out the overpopulation. And also we chose to make it vegan specifically because it's not just cats that we love, it's all animals. J'ai découvert qu'il y avait des minous qui ont été récupérés à la SPCA. Que Summer a mis sur pied ce projet-là. Je trouve ça formidable. Moi, j'aime beaucoup les minous. Je ne peux pas en avoir chez nous, alors je viens tous les jours. Je viens tous les matins, ou presque. Je viens voir les chats, je fais ma lecture. Les chats, c'est un peu une zoothérapie. Hein. Les animaux, on aime bien. Et puis, ça nous fait rencontrer des gens. Je mets ça surtout vers la fenêtre, là, puis les chats viennent me voir, je m'amuse avec. Les gens viennent, ça brise la glace et on fait des bonnes conversations. On rencontre des gens très intéressants.